G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw leh, COVID-19 coronavirus k'oˆ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve pehˉ k'ai ve a naˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ naˍ maˇ gawˬ leh, ngaˬ hui အဖွဲ့ချုပ် LBC gu taˍ ve online hk'oˆ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo, bon maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a chehˇ ve pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'e awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve ngaˬ hui LBC awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui COVID-19 hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ to vuiˇ daꞈ htawˇ nyi ma neˇ daꞈ piˇ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ ve 7 ka naˆ ehˉ 6, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Chaw heˍ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ lawn Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ bvuhꞈ taˍ ve, Chaw chi teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve mawꞈ k'aw ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma ngaˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. A naˍ lonˉ hpehꞈ la ve chi teˇ ha pa k'o suhˍ ha pa hk'aw gaˬ la peuˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ hui g'a hpaˆ daꞈ chehˇ kaꞈ suhˍ ha pa hk'e gaˬ la-oˬ ve, maˇ g'a mawˬ daꞈ. Awˬ lawn k'o, a naˍ chi teˇ maˬ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ vuiˇ vuiˇ chehˇ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ, yaˇ daꞈ tuˬ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ Kaˇlaˇ hpu k'awꞈ k'o physical distancing k'oˆ ve, oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ hui a naˍ chi htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, oˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaˇ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le k'o, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, stay at home. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Chaw yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve maˇ hpehꞈ, te maˇ g'a. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hpaw maˇ g'a. Bon yehˬ hk'aw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve te maˇ g'a. Bon te hkehˉ te ve te maˇ g'a. Teˍ daˇ te ve te maˇ hpehꞈ. Bon pawehˇ te ve, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ chaw awˬ to k'ai leh ca guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ, kanˉ te ve teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, COVID-19 k'oˆ ve chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo keuˉ la leh hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. A naˍ teˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ heˆ, maˍ laˇ g'a tuˬ hehˉ laˇ k'oˆ leh na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ la piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi a naˍ lonˉ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. A naˍ lonˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi mawˬ kuiˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ laiˉ ceuˬ nyi mawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, bon maˇ g'a lawˬ ve pa taw leh shinˉ nyi kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e yoˬ ceˇ. Awˬ nu teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, teˇ nyi le le kaꞈ shinˉ nyi hk'e le shawˍ leh bon lawˬ chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, a naˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw ha lehˬ ve ceˇ. G'a caˇ paˍ k'o g'a caˇ jaˇ, a naˍ lonˉ hpehꞈ leh le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, shawˉ pawˍ, shawˉ pawˍ k'o ha pa hpfuhˇ maˇ g'a-o le naˍ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ le naˍ k'oˆ leh dawˇ haˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ yanˇ chi hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le k'o, a shu yawˇ hpawˇ hpfuhˆ leh a shu yawˇ dawˇ ve hk'e te k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha hpawˇ maˇ maˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ ca chehˇ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui TV sha taˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ suhˉ k'oˆ ve new model htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ lehˬ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ a naˍ lonˉ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ ve lehˬ maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pa ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui online awˬ hk'oˆ lo, line hk'oˆ lo, laiˉ ceuˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve, henˇ ve jawˬ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve, kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ buiˆ laˇ ve yoˬ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha leh vuiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ lawˬ le k'oˆ k'o, tuꞈ lonˉ hpfuhˇ tcuh ve yoˬ. A naˍ lonˉ keuˆ tcuh ve yoˬ. Shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ tcuh ve yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ lo shu hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ tcuh ve yoˬ. Chi ve lehˬ htaꞈ awˬ pon le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ neˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh k'awꞈ neˇ daꞈ la ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ hui oˇ hk'e te g'a hkanˍ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyiˇ mawˬ kuiˬ g'a puiˉ daꞈ-e ve yoˬ ce. New concept. G'uiˬsha nyiˇ mawˬ kuiˬ puiˉ daꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te yaˇ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyiˇ mawˬ kuiˬ puiˉ daꞈ-e ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ suhˍ bvuhꞈ ve leh maˇ shuˍ daꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve chi puiˉ daꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ k'o yawˇ awˬ pa haˍ jaˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui hk'a g'a te yaˇ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ, awˬ pa leh vuiˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ leh haˍ lonˉ hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ laˇ ve, awˬ pa geh neˇ daꞈ la ve, neˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ pa mawˬ kuiˬ, a shu yawˇ awˬ to mawˬ kuiˬ puiˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw new model k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ ha awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui kuiˬ htawˇ awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve teˇ hpaˍ, dawˇ nyi tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ mawˬ ve hk'e ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ, shinˉ nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ te leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi maˇ cawˬ leh bon yaˇ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ shinˉ nyi awˬ ta awˬ kawꞈ nu awˬ nyi kaꞈ shinˉ nyi hk'e shawˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bon yehˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ mehˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ hk'aˬ le hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le k'oˆ k'o, yehˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. အိမ်ကနေ အစပြုပါတယ်။ Shehˆ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ te leh, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui pehˉ k'ai puiˉ ve a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ lehˬ, miˬ tcuhˉ miˬ leh maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ hpaˍ shaˍ maˇ fuiˍ. Teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ pehˉ k'ai g'a ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nu teˇ maˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ le le htaꞈ self criticism k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi puiˉ jaˇ ve, g'a chaˍ nyi puiˉ jaˇ ve, chaˍ nyi jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw COVID-19 coronavirus awˬ pfuhˇ ma lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ lo pehˉ la ve, ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'a peu-eˬ jehˇ-oˆ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ mawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'aw heuˆ le k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 46, 46 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 10. Nawˬ hui bawˆ daꞈ chaw daꞈ chehˇ ve htaꞈ jehˇ taˍ leh ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ-oˆ ceˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ jehˇ taˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Taˇ te k'oˆ ve teˇ chiˉ kaꞈ taˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ jehˇ taˍ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh laˇ sheˍ le k'oˆ cawˬ teˇ hk'aˇ, dawˇ nyi k'oˆ ve law le. Ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'o, chi teˇ hkui nyiˉ piˇ nyi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, COVID maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ g'aˇ hteꞈ le hpeˆ dawˇ leh a shu yawˇ dawˇ ve season hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ jehˇ yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a season aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh te chehˇ le naˍ kaꞈ k'awꞈ dawˇ ve. Yaꞈ nyi jehˇ taˍ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ prophet Aˍmoˆ leh Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Aˍmoˆ liꞈ 5:21, 23, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 11, 16 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, nawˬ hui ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ nyi bawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui te chehˇ ve pawehˇ teˇ hpaˍ, nawˬ hui ve shinˉ nyi teˇ hpaˍ leh nawˬ hui te chehˇ ve bon pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ nyi gaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, bon pawehˇ te chehˇ leh G'uiˬsha vuiˇ daꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, shinˉ nyi hk'aw bon lawˬ leh G'uiˬsha maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ le k'oˆ k'o, Mother Teresa k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ gawˬ lehˬ ve leuˉ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ te g'a ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo k'oꞈ-e ceˇ. Nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ haꞈ k'oˆ ve yoˬ. A naˍ lonˉ chi teˇ maˬ maˇ heˆ hk'e k'o, yawˇ te laˇ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh chi maw maw g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi hk'aw, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ geh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ g'a ve pa taw, teˇ hpawˇ lo kaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, quality time k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le chi teˇ hkui, teˇ geh chehˇ ve yoˬ, teˇ geh caˇ ve yoˬ, teˇ geh Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ, teˇ geh liꞈ g'aw ve yoˬ, teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ, teˇ geh chiˇ mvuh ve yoˬ, teˇ geh kanˉ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le? Aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi, luˬ k'ai chehˇ ve, hpaˆ k'ai chehˇ ve, haꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ g'a hkanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ shu geh ca chehˇ tcuh ve, liꞈ henˇ ca henˇ tcuh ve, kanˉ te caˇ tcuh ve, cuˇ yiˍ g'a ve hpu g'a ve ceh yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a kuiˬ piˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo g'a chehˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ maˬ chi awˬ to neˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma vuiˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, awˬ to vuiˇ daꞈ kaꞈ nyi ma neˇ daꞈ k'o hkehˇ shawˍ le. Aˬ nyi ngaˬ hui nyi ma vuiˇ daꞈ laˇ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ a laˇ ve, nyi ma maˇ pfuhˇ k'oˆ a laˇ ve, maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ a laˇ ve, maˇ dawˇ nawˇ k'oˆ a laˇ ve chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ co-e chi aˬ htoꞈ ma awˬ co-e le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui globalization k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ teˇ peˆ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ hk'e le hpehꞈ la ve awˬ co-e ceˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawꞈ daꞈ la ve, neˇ daꞈ la ve awˬ paˇ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ paˇ hk'a taw neˇ daꞈ la leh, hk'a taw dawꞈ daꞈ la kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ ceˇ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'e le maˇ hpehꞈ la ceˇ. Nyi ma maˇ k'aw daꞈ ceˇ. Awˬ to ceh dawꞈ daꞈ ve, nyi ma chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ k'aw daꞈ ceˇ. Ngaˬ yehˬ ngaˬ chehˇ k'o peu-eˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ te chehˇ k'o peu-eˬ ve, tawˇ teˇ peu-eˬ haˉ-ehˉ te yaˇ k'o lehˬ maˇ shiˍ-oˬ ve, yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ nyi tuˬ maˇ loˍ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍshaˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ ko su ko ko yaˇ maˇ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, We have become neighbors, but we do not become brothers. အိမ်နီးနားချင်းပဲ ဖြစ်လာတယ်၊ ညီအစ်ကိုလို မဖြစ်လာဘူး။ Chi ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ yoˬ. Vuiˇ daꞈ kaꞈ neˇ puiˉ ve yoˬ. Neˇ daꞈ chehˇ kaꞈ vuiˇ puiˉ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ teˇ hkui htaˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ taˍ ve, maˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh teh ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ chaw ve bon liˇ htaꞈ hk'a caweh g'aꞈ te peuˬ k'o, nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ ceˇ. A shu awˬ to daꞈ kehˬ ve chaw tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve law k'o, te chehˇ ve yoˬ law k'o, nyi ma hk'aw shu htaꞈ canˇ kaꞈ, nyi bawˬ kaꞈ, hkawehˉ kaꞈ, awˬ leh meuˇ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ keh ve ceˇ. Yawˇ hui oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa Yuˇdaꞈ chaw hk'aw lo ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˇ hui te ve daꞈ kehˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, laꞈ sheh tsuhˇ ve, awˬ maˇ caˇ sheˍ htaˇ laꞈ sheh tsuhˇ ve, caˇ peuˬ kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ ve, oˇ tcuh hk'aw k'ai k'awꞈ la kaꞈ laꞈ sheh tsuhˇ ve le. Hk'e te k'o, oˇ chaw moˍ chaw cuˇ hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ te kuiˬ awˬ k'ai k'awꞈ la kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ tsuhˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ yawˇ hui cuˇ le, yawˇ hui yehˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh ca yehˇ ve hkehˇ muꞈ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ tsuhˇ ve. Aˬ ma pa taw hk'e te tsuhˇ le k'oˆ k'o, oˇ hk'e te ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ awˬ lo yawˇ hui htaꞈ shu chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo daꞈ ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ chaw mawˬ kuiˬ lo baˬ kuiˬ lo hk'a dehꞈ te ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ mawˬ kuiˬ baˬ kuiˬ lo k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, haiˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te ve, chaw htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ te ve yoˬ. K'oˆ ve k'o teˇ ceuˬ, te ve k'o teˇ ceuˬ te. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, chaw heˍ paˍ k'oˆ ve, hypocrites tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ htaꞈ hpawˇ k'o daꞈ ngaw ngaw e te leh, heˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui lehˬ mawꞈ k'aw te leh ngaˬ htaꞈ yawˆ yan ve yoˬ ceˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Shu aꞈ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ daꞈ kehˬ ve htaꞈ te leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ hpaˍ shaˍ awˬ liˇ htaꞈ ceh te leh te ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na bon liˇ tehꞈ shawˍ laˇ k'o, chi ve lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ maˇ cawˬ le. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ ceˇ G'uiˬsha ve teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˇ nawˬ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ leh te ve chaw mawˇ ve awˬ liˇ htaꞈ k'awꞈ htehˍ keu ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve yoˬ, te tcuh ve yoˬ. Tawˇ pa teˇ k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ ve chi Moˉseˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui k'awꞈ htehˍ keu taˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve mawˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'o kawˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e te taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ nyi tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve ceˇ, k'awꞈ ga piˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ lo aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ tawˆ la le k'o, G'uiˬsha htaꞈ pa sheˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ cawˇ ve awˬ vuiˬ k'oˆ ve htaꞈ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve chi maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi lehˬ yaꞈ jaˇ ve ceˇ le. Chi lehˬ G'uiˬsha leh neˇ ngaw ngaw te leh vuiˇ jaˇ ve. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htawˇ chaw htaꞈ nyi bawˬ ve k'oˆ ve chi, a ciˉ kaꞈ k'oˆ ve leh te ve chi maˇ hawˍ daꞈ ve ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw htaꞈ g'a ga tuˬ ve awˬ vuiˬ ponˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui pa sheˍ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yehˇ maˇ hpehꞈ, a tawˇ chaˆ maˇ hpehꞈ. Chi ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha awˬ meh te leh chaw htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ teh te ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ meh te leh chaw htaꞈ shawˍ baˬ ve, maˇ nyi gaˇ ve, chi ve teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nyi kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, loˍ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui COVID-19 hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a naˍ lonˉ pehˉ lehˬ, suh la paˇ neˇ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ piˇ k'oˆ chehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e, ha k'aˉ jaˇ leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve, yawˇ hui awˬ pon ga piˇ chehˇ ve, awˬ to kaꞈ taˇ leh gu piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, ngaˬ hui awˬ lawn awˬ na lo k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, heˍ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, k'oˆ k'o teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo neˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha vuiˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'aˇ g'a kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, hko ve maˇ hpehꞈ shiˍ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a chaw moˍ chaw cuˇ duiˉ ehˍ shaˉ ehˍ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha leh vuiˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh g'a vuiˇ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma hk'a biˇ G'uiˬsha leh neˇ daꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma chaw yaˇ htaꞈ hk'a biˇ haꞈ g'a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaˬ, teˇ g'aˇ teˇ ti ngaˬ hui g'a chehˇ leh awˬ to g'a vuiˇ daꞈ chehˇ kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ vuiˇ piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'oˆ htaꞈ nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'awꞈ nawˉ taˇ g'aꞈ k'ai. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ pa sheˍ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ leh ga piˇ tuˬ ve kanˉ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ k'awꞈ leuˇ piˇ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Miˬ awˬ hpon kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pon bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ COVID-19 k'oˆ ve a naˍ lonˉ keuˆ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ geh bon maˇ g'a mawˬ. Teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ maˇ te. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ a shu yawˇ yehˬ chehˇ te g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve haˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyiˇ mawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a ka te yeˬ ve htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ yaꞈ leh, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, mawꞈ k'aw ceh G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˇ yan ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh teˇ geh hpehꞈ chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ tuˬ, a naˍ pehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ, gu laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to k'ai leh yawˇ hui htaꞈ ga piˇ te piˇ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha caˉ leh bon k'awꞈ naꞈ piˇ. G'uiˬsha paˇ lo k'awꞈ g'awˬ yuˬ laˇ. G'uiˬsha paˇ lo vuiˇ k'ai leh a shu yawˇ hk'aw nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e hpehꞈ k'ai maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ leh maˇ te biˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a nyi kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ g'aˇ va leh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.